Kayak ngono ya, Pak? Iya. Duka pundi, Mas? Patut bro. Makanya buatnya dulu.